This is a lesson from ReadyAnswers.org to help you memorize the book of Ruth and 1 Kings chapter 1. Let's learn this lesson's verse. Ruth chapter 1 verse 10. And they said to her, "Surely we will return with you to your people." According to Ruth chapter 1 verse 10, what did both daughters-in-law say to Naomi after she suggested they go back to their country to get remarried? And they said to her, "Surely we will return with you to your people." To help you remember this, look at Ruth holding out her hand in the way they were going back to Judah. Try to say this phrase with the recording a few times. And they said to her, "Surely we will return with you to your people." And they said to her, "Surely we will return with you to your people." And they said to her, "Surely we will return with you to your people." Now try answering during the pauses. According to Ruth chapter 1 verse 10, what did both daughters-in-law say to Naomi after she suggested they go back to their country to get remarried? And they said to her, "Surely we will return with you to your people." Let's say this verse together. Ruth chapter 1 verse 10. And they said to her, "Surely we will return with you to your people." Let's say this verse again. Ruth chapter 1 verse 10. And they said to her, "Surely we will return with you to your people." Let's say this verse again. Ruth chapter 1 verse 10. And they said to her, "Surely we will return with you to your people." Let's say the previous lesson's verse. Ruth chapter 1 verse 9. The Lord grant that you may find rest, each in the house of her husband. So she kissed them, and they lifted up their voices and wept. Let's say this verse again. Ruth chapter 1 verse 9. The Lord grant that you may find rest, each in the house of her husband. So she kissed them, and they lifted up their voices and wept. Let's say this verse again. Ruth chapter 1 verse 9. The Lord grant that you may find rest, each in the house of her husband. So she kissed them, and they lifted up their voices and wept. According to Ruth chapter 1 verse 8, who told the daughters-in-law to go back to her mother's house? And Naomi said to her two daughters-in-law. According to Ruth chapter 1 verse 8, where did Naomi tell her two daughters-in-law to go? Go, return, each to her mother's house. According to Ruth chapter 1 verse 8, what did Naomi ask the Lord to do for her two daughters-in-law? The Lord deal kindly with you. According to Ruth chapter 1 verse 8, why did Naomi ask the Lord to be kind to her two daughters-in-law? As you have dealt with the dead and with me. According to Ruth chapter 1 verse 9, what did Naomi want God to give her two daughters-in-law, each in the house of her husband? The Lord grant that you may find rest. According to Ruth chapter 1 verse 9, what did Naomi want her two daughters-in-law to go back and do? Each in the house of her husband. According to Ruth chapter 1 verse 9, how did Naomi tell her daughters-in-law goodbye? So she kissed them.
According to Ruth chapter 1 verse 9, what was the reaction of the two girls? 2 points. And they lifted up their voices and wept. According to Ruth chapter 1 verse 10, what did both daughters-in-law say to Naomi after she suggested they go back to their country to get remarried? And they said to her, "Surely we will return with you to your people." Ruth chapter 1 verse 8. And Naomi said to her two daughters-in-law, "Go, return each to her mother's house. The Lord deal kindly with you, as you have dealt with the dead and with me." Ruth chapter 1 verse 9. The Lord grant that you may find rest, each in the house of her husband. So she kissed them, and they lifted up their voices and wept. Ruth chapter 1 verse 10. And they said to her, "Surely we will return with you to your people." Let's say this verse again. Ruth chapter 1 verse 10. And they said to her, "Surely we will return with you to your people." Ruth chapter 1 verse 3. Then Elimelech, Naomi's husband, died, and she was left, and her two sons. Let's say this verse again. Ruth chapter 1 verse 3. Then Elimelech, Naomi's husband, died, and she was left, and her two sons. Ruth chapter 1 verse 6. Then she arose with her daughters-in-law that she might return from the country of Moab, for she had heard in the country of Moab that the Lord had visited his people by giving them bread. Let's say this verse again. Ruth chapter 1 verse 6. Then she arose with her daughters-in-law that she might return from the country of Moab, for she had heard in the country of Moab that the Lord had visited his people by giving them bread. Let's say this verse again. Ruth chapter 1 verse 6. Then she arose with her daughters-in-law that she might return from the country of Moab, for she had heard in the country of Moab that the Lord had visited his people by giving them bread. Ruth chapter 1 verse 10. And they said to her, "Surely we will return with you to your people." Let's say this verse again. Ruth chapter 1 verse 10. And they said to her, "Surely we will return with you to your people." Let's say this verse again. Ruth chapter 1 verse 10. And they said to her, "Surely we will return with you to your people." Let's continue saying the verses together. Ruth chapter 1 verse 1. Now it came to pass, in the days when the judges ruled, that there was a famine in the land. And a certain man of Bethlehem, Judah, went to dwell in the country of Moab, he and his wife and his two sons. The name of the man was Elimelech, the name of his wife was Naomi, and the names of his two sons were Mahlon and Chilion, Ephrathites of Bethlehem, Judah. And they went to the country of Moab and remained there. Then Elimelech, Naomi's husband, died, and she was left, and her two sons. Now they took wives of the women of Moab, the name of the one was Orpah, and the name of the other Ruth. And they dwelt there about 10 years. Then both Mahlon and Chilion also died, so the woman survived her two sons and her husband. Then she arose with her daughters-in-law that she might return from the country of Moab, for she had heard in the country of Moab that the Lord had visited his people by giving them bread. Therefore she went out from the place where she was, and her two daughters-in-law with her, and they went on the way to return to the land of Judah. And Naomi said to her two daughters-in-law, "Go, return each to her mother's house. The Lord deal kindly with you, as you have dealt with the dead and with me. The Lord grant that you may find rest, each in the house of her husband." So she kissed them,
and they lifted up their voices and wept. And they said to her, "Surely we will return with you to your people." But Naomi said, "Turn back, my daughters, why will you go with me? Are there still sons in my womb, that they may be your husbands? Turn back, my daughters, go, for I am too old to have a husband. If I should say I have hope, if I should have a husband tonight and should also bear sons, would you wait for them till they were grown? Would you restrain yourselves from having husbands? No, my daughters, for it grieves me very much for your sakes that the hand of the Lord has gone out against me." Then they lifted up their voices and wept again, and Orpah kissed her mother-in-law, but Ruth clung to her. And she said, "Look, your sister-in-law has gone back to her people and to her gods. Return after your sister-in-law." But Ruth said, "Entreat me not to leave you, or to turn back from following after you. For wherever you go, I will go, and wherever you lodge, I will lodge. Your people shall be my people, and your God, my God. Where you die, I will die, and there will I be buried. The Lord do so to me, and more also, if anything but death parts you and me." When she saw that she was determined to go with her, she stopped speaking to her. Now the two of them went until they came to Bethlehem. And it happened, when they had come to Bethlehem, that all the city was excited because of them, and the women said, "Is this Naomi?" But she said to them, "Do not call me Naomi, call me Mara, for the Almighty has dealt very bitterly with me. I went out full, and the Lord has brought me home again empty. Why do you call me Naomi, since the Lord has testified against me, and the Almighty has afflicted me?" So Naomi returned, and Ruth the Moabitess her daughter-in-law with her, who returned from the country of Moab. Now they came to Bethlehem at the beginning of barley harvest. Ruth chapter 2 verse 1. There was a relative of Naomi's husband, a man of great wealth, of the family of Elimelech. His name was Boaz. So Ruth the Moabitess said to Naomi, "Please let me go to the field, and glean heads of grain after him in whose sight I may find favor." And she said to her, "Go, my daughter." Then she left, and went, and gleaned in the field after the reapers. And she happened to come to the part of the field belonging to Boaz, who was of the family of Elimelech. Now behold, Boaz came from Bethlehem, and said to the reapers, "The Lord be with you." And they answered him, "The Lord bless you." Then Boaz said to his servant who was in charge of the reapers, "Whose young woman is this?" So the servant who was in charge of the reapers answered and said, "It is the young Moabite woman who came back with Naomi from the country of Moab." And she said, "Please let me glean and gather after the reapers among the sheaves." So she came and has continued from morning until now, though she rested a little in the house. Then Boaz said to Ruth, "You will listen, my daughter, will you not? Do not go to glean in another field, nor go from here, but stay close by my young women. Let your eyes be on the field which they reap, and go after them. Have I not commanded the young men not to touch you? And when you are thirsty, go to the vessels and drink from what the young men have drawn." So she fell on her face, bowed down to the ground, and said to him, "Why have I found favor in your eyes, that you should take notice of me, since I am a foreigner?" And Boaz answered and said to her, "It has been fully reported to me, all that you have done for your mother-in-law since the death of your husband, and how you have left your father and your mother and the land of your birth, and have come to a people whom you did not know before. The Lord repay your work, and a full reward be given you by the Lord God of Israel, under whose wings you have come for refuge." Then she said, "Let me find favor in your sight, my Lord,
For you have comforted me, and have spoken kindly to your maidservant, though I am not like one of your maidservants. Esta es una lección de readyanswers.org para ayudarlo a memorizar el libro de Ruth y el capítulo 1 de Primeros Reyes. Aprendamos el versículo de esta lección. Ruth capítulo 1 versículo 10. Le dijeron, ciertamente nosotras iremos contigo a tu pueblo. De acuerdo con Ruth capítulo 1 versículo 10, que le dijeron ambas nueras a Noemí, después de que ella sugirió que regresaran a su país para volver a casarse. Le dijeron, ciertamente nosotras iremos contigo a tu pueblo. Para ayudarte a recordar esto, mira a Ruth tendiéndole la mano en el camino de regreso a Judá. Intente decir esta frase con la grabación varias veces. Le dijeron, ciertamente nosotras iremos contigo a tu pueblo. Le dijeron, ciertamente nosotras iremos contigo a tu pueblo. Le dijeron, ciertamente nosotras iremos contigo a tu pueblo. Ahora intente responder durante las pausas. De acuerdo con Ruth capítulo 1 versículo 10, que le dijeron ambas nueras a Noemí, después de que ella sugirió que regresaran a su país para volver a casarse. Le dijeron, ciertamente nosotras iremos contigo a tu pueblo. Digamos este versículo juntos. Ruth capítulo 1 versículo 10. Le dijeron, ciertamente nosotras iremos contigo a tu pueblo. Digamos este versículo de nuevo. Ruth capítulo 1 versículo 10. Le dijeron, ciertamente nosotras iremos contigo a tu pueblo. Digamos este versículo de nuevo. Ruth capítulo 1 versículo 10. Le dijeron, ciertamente nosotras iremos contigo a tu pueblo. Digamos el versículo de la lección anterior. Ruth capítulo 1 versículo 9. Os conceda Jehová que halléis descanso. Cada una en casa de su marido. Luego las besó. Pero ellas, alzando su voz y llorando. Digamos este versículo de nuevo. Ruth capítulo 1 versículo 9. Os conceda Jehová que halléis descanso. Cada una en casa de su marido. Luego las besó. Pero ellas, alzando su voz y llorando. Digamos este versículo de nuevo. Ruth capítulo 1 versículo 9. Os conceda Jehová que halléis descanso. Cada una en casa de su marido. Luego las besó. Pero ellas, alzando su voz y llorando. Según Ruth 1, 8, quien les dijo a las nueras que regresaran a la casa de su madre. Y Noemí dijo a sus dos nueras. Según Ruth 1, 8, a donde les dijo Noemí a sus dos nueras que fueran. Andad, volveos cada una a la casa de su madre. Según Ruth 1, 8, que le pidió Noemí al Señor que hiciera por sus dos nueras. Que Jehová tenga de vosotras misericordia. De acuerdo con Ruth 1, 8, porque Noemí le pidió a Jehová que tuviera misericordia con sus dos nueras. Como la habéis tenido vosotras con los que murieron y conmigo. Según Ruth 1, 9, que quería Noemí que Dios le concediera a sus dos nueras, cada una en la casa de su esposo. Os conceda Jehová que halléis descanso. Según Ruth 1, 9, que quería Noemí que sus dos nueras volvieran y hicieran. Cada una en casa de su marido.
Según Ruth 1, 9, cómo se despidió Noemí de sus nueras. Luego las besó. Según Ruth 1, 9, ¿cuál fue la reacción de las dos nueras? 2 puntos. Pero ellas, alzando su voz y llorando. De acuerdo con Ruth capítulo 1 versículo 10, que le dijeron ambas nueras a Noemí, después de que ella sugirió que regresaran a su país para volver a casarse. Le dijeron, ciertamente nosotras iremos contigo a tu pueblo. Ruth capítulo 1 versículo 8. Y Noemí dijo a sus dos nueras, andad, volveos cada una a la casa de su madre. Que Jehová tenga de vosotras misericordia, como la habéis tenido vosotras con los que murieron y conmigo. Ruth capítulo 1 versículo 9. Os conceda Jehová que halléis descanso, cada una en casa de su marido. Luego las besó, pero ellas, alzando su voz y llorando. Ruth capítulo 1 versículo 10. Le dijeron, ciertamente nosotras iremos contigo a tu pueblo. Digamos este versículo de nuevo. Ruth capítulo 1 versículo 10. Le dijeron, ciertamente nosotras iremos contigo a tu pueblo. Ruth capítulo 1 versículo 3. Murió Elimelec, marido de Noemí, y quedó ella con sus dos hijos. Digamos este versículo de nuevo. Ruth capítulo 1 versículo 3. Murió Elimelec, marido de Noemí, y quedó ella con sus dos hijos. Ruth capítulo 1 versículo 6. Entonces se puso en marcha con sus nueras, y regresó de los campos de Moab, porque oyó en el campo de Moab que Jehová había visitado a su pueblo para darle pan. Digamos este versículo de nuevo. Ruth capítulo 1 versículo 6. Entonces se puso en marcha con sus nueras, y regresó de los campos de Moab, porque oyó en el campo de Moab que Jehová había visitado a su pueblo para darle pan. Digamos este versículo de nuevo. Ruth capítulo 1 versículo 6. Entonces se puso en marcha con sus nueras, y regresó de los campos de Moab, porque oyó en el campo de Moab que Jehová había visitado a su pueblo para darle pan. Ruth capítulo 1 versículo 10. Le dijeron, ciertamente nosotras iremos contigo a tu pueblo. Digamos este versículo de nuevo. Ruth capítulo 1 versículo 10. Le dijeron, ciertamente nosotras iremos contigo a tu pueblo. Digamos este versículo de nuevo. Ruth capítulo 1 versículo 10. Le dijeron, ciertamente nosotras iremos contigo a tu pueblo. Sigamos diciendo los versos juntos. Ruth capítulo 1 versículo 1. Aconteció en los días que gobernaban los jueces, que hubo hambre en la tierra, y un hombre de Belén de Judá fue a vivir en los campos de Moab con su mujer y sus dos hijos. Aquel hombre se llamaba Elimelec, y su mujer Noemí, los nombres de sus hijos eran Malón y Kelión, efrateos de Belén de Judá. Llegaron, pues, a los campos de Moab, y se quedaron allí. Murió Elimelec, marido de Noemí, y quedó ella con sus dos hijos. Los cuales se casaron con mujeres moabitas, una se llamaba Orfa y la otra Ruth. Y habitaron allí unos 10 años. Murieron también los dos, Malón y Kelión, quedando así la mujer desamparada, sin sus dos hijos y sin su marido. Entonces se puso en marcha con sus nueras, y regresó de los campos de Moab, porque oyó en el campo de Moab que Jehová había visitado a su pueblo para darle pan. Salió, pues, del lugar donde había estado, y con ella sus dos nueras, y comenzaron a caminar para regresar a la tierra de Judá. Y Noemí dijo a sus dos nueras, andad, volveos cada una a la casa de su madre. Que Jehová tenga de vosotras misericordia, como la habéis tenido vosotras con los que murieron y conmigo. Os conceda Jehová que halléis descanso,
cada una en casa de su marido. Luego las besó, pero ellas, alzando su voz y llorando, le dijeron, ciertamente nosotras iremos contigo a tu pueblo. Noemi insistió, regresad, hijas mías, ¿para qué vendríais conmigo? ¿Acaso tengo yo más hijos en el vientre que puedan ser vuestros maridos? Regresad, hijas mías, marchaos, porque ya soy demasiado vieja para tener marido. Y aunque dijera, todavía tengo esperanzas, y esta misma noche estuviera con algún marido, y aun diera a luz hijos, los esperaríais vosotras hasta que fueran grandes. Os quedarías sin casar por amor a ellos. No, hijas mías, mayor amargura tengo yo que vosotras, pues la mano de Jehová se ha levantado contra mí. Alzaron ellas otra vez su voz y lloraron. Orfa besó a su suegra, pero Ruth se quedó con ella. Noemi dijo, mira, tu cuñada ha regresado a su pueblo y a sus dioses, ve tú tras ella. Ruth respondió, no me ruegues que te deje y me aparte de ti, porque a donde quiera que tú vayas, iré yo, y donde quiera que vivas, viviré. Tu pueblo será mi pueblo y tu Dios, mi Dios. Donde tú mueras, moriré yo y allí seré sepultada. Traiga Jehová sobre mí el peor de los castigos, si no es solo la muerte lo que hará separación entre nosotras dos. Al ver Noemi que Ruth estaba tan resuelta a ir con ella, no insistió. Anduvieron, pues, ellas dos hasta llegar a Belén. Cuando entraron en Belén, toda la ciudad se conmovió por su causa, y exclamaban, ¿no es esta Noemi? Pero ella les respondía, no me llaméis Noemi, sino llamadme Mara, porque el Todopoderoso me ha llenado de amargura. Me fui llena, con las manos vacías me devuelve Jehová. Porque aún me llamáis Noemi, si ya Jehová ha dado testimonio contra mí y el Todopoderoso me ha afligido. Así regresó Noemi, y con ella su nuera, Ruth, la moabita. Salieron de los campos de Moab y llegaron a Belén al comienzo de la cosecha de la cebada. Ruth capítulo 2 versículo 1. Tenía Noemi un pariente de su marido, hombre rico de la familia de Elimelec, el cual se llamaba Bus. Un día Ruth, la moabita, dijo a Noemi, te ruego que me dejes ir al campo a recoger espigas en pos de aquel a cuyos ojos halle gracia. Ve, hija mía, le respondió ella. Fue, pues, y al llegar, se puso a espigar en el campo tras los segadores. Y aconteció que aquella parte del campo era de Bus, el pariente de Elimelec. Llegaba entonces Bus de Belén, y dijo a los segadores, Jehová sea con vosotros. Jehová te bendiga, le respondieron ellos. Luego Bus le preguntó a su criado, el encargado de los segadores, ¿de quién es esta joven? El criado encargado de los segadores respondió, es la joven moabita que volvió con Noemí de los campos de Moab. Me ha dicho, te ruego que me dejes espigar y recoger tras los segadores entre las gavillas. Entró, pues, y ha estado trabajando desde la mañana hasta ahora, sin descansar ni un solo momento. Entonces Bus dijo a Ruth, oye, hija mía, no te vayas, ni recojas espigas en otro campo, te quedarás aquí junto a mis criadas. Mira bien el campo que sieguen y síguelas, pues he mandado a los criados que no te molesten. Y cuando tengas sed, ve a las vasijas, y bebe del agua que sacan los criados. Entonces ella, bajando su rostro, se postró en tierra y le dijo, porque he hallado gracia a tus ojos para que me favorezca siendo yo extranjera. Bus le respondió, he sabido todo lo que has hecho con tu suegra después de la muerte de tu marido, y cómo has dejado a tu padre y a tu madre, y la tierra donde naciste, para venir a un pueblo que no conocías. Que Jehová te recompense por ello, y que recibas tu premio de parte de Jehová Dios de Israel, bajo cuyas alas has venido a refugiarte. Ella le dijo, Señor mío, me has mostrado tu favor y me has consolado, has hablado al corazón de tu sierva, aunque no soy ni siquiera como una de tus criadas. Ceci est une leçon de readyandsware.org pour vous aider à mémoriser le livre de Ruth et le premier chapitre des Rois 1. Apprenons le verset de cette leçon. Ruth chapitre 1 verset 10. Et elles lui dirent, non, nous irons avec toi vers ton peuple.
Selon Ruth chapitre 1 verset 10, qu'est-ce que les deux belles filles ont dit à Naomi, après qu'elle lui a suggéré de retourner dans leur pays pour se remarier? Et elles lui dirent, non, nous irons avec toi vers ton peuple. Pour vous aider à vous en souvenir. Regardez Ruth tendre la main alors qu'il retournait à Juda. Essayez de dire cette phrase avec l'enregistrement plusieurs fois. Et elles lui dirent, non, nous irons avec toi vers ton peuple. Et elles lui dirent, non, nous irons avec toi vers ton peuple. Et elles lui dirent, non, nous irons avec toi vers ton peuple. Essayez maintenant de répondre pendant les pauses. Selon Ruth chapitre 1 verset 10, qu'est-ce que les deux belles filles ont dit à Naomi, après qu'elle lui a suggéré de retourner dans leur pays pour se remarier? Et elles lui dirent, non, nous irons avec toi vers ton peuple. Disons ce verset ensemble. Ruth chapitre 1 verset 10. Et elles lui dirent, non, nous irons avec toi vers ton peuple. Répétons ce verset. Ruth chapitre 1 verset 10. Et elles lui dirent, non, nous irons avec toi vers ton peuple. Répétons ce verset. Ruth chapitre 1 verset 10. Et elles lui dirent, non, nous irons avec toi vers ton peuple. Disons le verset de la leçon précédente. Ruth chapitre 1 verset 9. Que l'Éternel vous fasse trouver à chacune du repos dans la maison d'un mari. Et elle les baisa. Elles élevèrent la voix et pleurèrent. Répétons ce verset. Ruth chapitre 1 verset 9. Que l'Éternel vous fasse trouver à chacune du repos dans la maison d'un mari. Et elle les baisa. Elles élevèrent la voix et pleurèrent. Répétons ce verset. Ruth chapitre 1 verset 9. Que l'Éternel vous fasse trouver à chacune du repos dans la maison d'un mari. Et elle les baisa. Elles élevèrent la voix et pleurèrent. Selon Ruth 1, 8, qui a dit aux belles filles de retourner chez sa mère. Naomi dit alors à ses deux belles filles. Selon Ruth 1, 8, où Naomi a-t-elle dit à ses deux belles filles d'aller? Allez, retournez chacune à la maison de sa mère. Selon Ruth 1, 8, qu'est-ce que Naomi a demandé au Seigneur de faire pour ses deux belles filles? Que l'Éternel use de bonté envers vous. Selon Ruth 1, 8, pourquoi Naomi a-t-elle demandé au Seigneur d'être gentil avec ses deux belles filles? Comme vous l'avez fait envers ceux qui sont morts et envers moi. Selon Ruth 1, 9, qu'est-ce que Naomi voulait que Dieu lui donne deux belles filles, chacune dans la maison de son mari? Que l'Éternel vous fasse trouver à chacune du repos. Selon Ruth 1, 9, qu'est-ce que Naomi voulait que ses deux belles filles fassent? Dans la maison d'un mari. Selon Ruth 1, 9, comment Naomi a-t-elle dit au revoir à ses belles filles? Et elle les baisa. Selon Ruth 1, 9, quelle a été la réaction des deux filles? 2 points. Elles élevèrent la voix et pleurèrent.
Selon Ruth chapitre 1 verset 10, qu'est-ce que les deux belles filles ont dit à Naomi, après qu'elle lui a suggéré de retourner dans leur pays pour se remarier? Et elles lui dirent, non, nous irons avec toi vers ton peuple. Ruth chapitre 1 verset 8. Naomi dit alors à ses deux belles filles, allez, retournez chacune à la maison de sa mère. Que l'Éternel use de bonté envers vous, comme vous l'avez fait envers ceux qui sont morts et envers moi. Ruth chapitre 1 verset 9. Que l'Éternel vous fasse trouver à chacune du repos dans la maison d'un mari. Et elle les baisa. Elles élevèrent la voix et pleurèrent. Ruth chapitre 1 verset 10. Et elles lui dirent, non, nous irons avec toi vers ton peuple. Répétons ce verset. Ruth chapitre 1 verset 10. Et elles lui dirent, non, nous irons avec toi vers ton peuple. Ruth chapitre 1 verset 3. Élimélec, mari de Naomi, mourut, et elle resta avec ses deux fils. Répétons ce verset. Ruth chapitre 1 verset 3. Élimélec, mari de Naomi, mourut, et elle resta avec ses deux fils. Ruth chapitre 1 verset 6. Puis elle se leva, elle et ses belles filles, afin de quitter le pays de Moab, car elle apprit au pays de Moab que l'Éternel avait visité son peuple et lui avait donné du pain. Répétons ce verset. Ruth chapitre 1 verset 6. Puis elle se leva, elle et ses belles filles, afin de quitter le pays de Moab, car elle apprit au pays de Moab que l'Éternel avait visité son peuple et lui avait donné du pain. Répétons ce verset. Ruth chapitre 1 verset 6. Puis elle se leva, elle et ses belles filles, afin de quitter le pays de Moab, car elle apprit au pays de Moab que l'Éternel avait visité son peuple et lui avait donné du pain. Ruth chapitre 1 verset 10. Et elles lui dirent, non, nous irons avec toi vers ton peuple. Répétons ce verset. Ruth chapitre 1 verset 10. Et elles lui dirent, non, nous irons avec toi vers ton peuple. Répétons ce verset. Ruth chapitre 1 verset 10. Et elles lui dirent, non, nous irons avec toi vers ton peuple. Continuons à dire les versets ensemble. Ruth chapitre 1 verset 1. Du temps des juges, il y eut une famine dans le pays. Un homme de Bethléem de Juda partit, avec sa femme et ses deux fils, pour faire un séjour dans le pays de Moab. Le nom de cet homme était Élimélec, celui de sa femme Naomi, et ses deux fils s'appelaient Machlon et Kiljon, ils étaient Éphrasiens, de Bethléem de Juda. Arrivés au pays de Moab, ils y fixèrent leur demeure. Élimélec, mari de Naomi, mourut, et elle resta avec ses deux fils. Ils prirent des femmes moabites, dont l'une se nommait Orpa, et l'autre Ruth, et ils habitèrent là environ 10 ans. Machlon et Kiljon moururent aussi tous les deux, et Naomi resta privée de ses deux fils et de son mari. Puis elle se leva, elle et ses belles filles, afin de quitter le pays de Moab, car elle apprit au pays de Moab que l'Éternel avait visité son peuple et lui avait donné du pain. Elle sortit du lieu qu'elle habitait, accompagnée de ses deux belles filles, et elle se mit en route pour retourner dans le pays de Juda. Naomi dit alors à ses deux belles filles, allez, retournez chacune à la maison de sa mère. Que l'Éternel use de bonté envers vous, comme vous l'avez fait envers ceux qui sont morts et envers moi. Que l'Éternel vous fasse trouver à chacune du repos dans la maison d'un mari. Et elle les baisa. Elles élevèrent la voix et pleurèrent. Et elles lui dirent, non, nous irons avec toi vers ton peuple. Naomi dit, retournez, mes filles. Pourquoi viendriez-vous avec moi? Ai-je encore dans mon sein des fils qui puissent devenir vos maris?
Retournez, mes filles, allez. Je suis trop vieille pour me remarier. Et quand je dirai, j'ai de l'espérance, quand cette nuit même je serai avec un mari, et que j'enfanterai des fils. Attendriez-vous pour cela qu'ils eussent grandi, refuseriez-vous pour cela de vous marier? Non, mes filles. Car à cause de vous je suis dans une grande affliction de ce que la main de l'Éternel s'est étendue contre moi. Et elles élevèrent la voix, et pleurèrent encore. Orpa baisa sa belle-mère, mais Ruth s'attacha à elle. Naomi dit à Ruth, voici, ta belle-sœur est retournée vers son peuple et vers ses dieux, retourne, comme ta belle-sœur. Ruth répondit, ne me presse pas de te laisser, de retourner loin de toi. Où tu iras j'irai, où tu demeureras je demeurerai, ton peuple sera mon peuple, et ton Dieu sera mon Dieu. Où tu mourras je mourrai, et j'y serai enterré. Que l'Éternel me traite dans toute sa rigueur, si autre chose que la mort vient à me séparer de toi. Naomi, la voyant décidée à aller avec elle, cessa ses instances. Elles firent ensemble le voyage jusqu'à leur arrivée à Bethléem. Et lorsqu'elles entrèrent dans Bethléem, toute la ville fut émue à cause d'elles, et les femmes disaient, est-ce la Naomi? Elle leur dit, ne m'appelez pas Naomi, appelez-moi Mara, car le Tout-Puissant m'a rempli d'amertume. J'étais dans l'abondance à mon départ, et l'Éternel me ramène les mains vides. Pourquoi m'appelleriez-vous Naomi, après que l'Éternel s'est prononcé contre moi, et que le Tout-Puissant m'a affligé? Ainsi revinrent du pays de Moab Naomi et sa belle-fille, Ruth la Moabite. Elles arrivèrent à Bethléem au commencement de la moisson des orges. Ruth chapitre 2 verset 1. Naomi avait un parent de son mari. C'était un homme puissant et riche, de la famille d'Élimélec, et qui se nommait Boaz. Ruth la Moabite dit à Naomi, laisse-moi, je te prie, aller glaner des épis dans le champ de celui aux yeux duquel je trouverai grâce. Elle lui répondit, va, ma fille. Elle alla glaner dans un champ, derrière les moissonneurs. Et il se trouva par hasard que la pièce de terre appartenait à Boaz, qui était de la famille d'Élimélec. Et voici, Boaz vint de Bethléem, et il dit aux moissonneurs, que l'Éternel soit avec vous. Ils lui répondirent, que l'Éternel te bénisse. Et Boaz dit à son serviteur chargé de surveiller les moissonneurs, à qui est cette jeune femme? Le serviteur chargé de surveiller les moissonneurs répondit, c'est une jeune femme moabite, qui est revenue avec Naomi du pays de Moab. Elle a dit, permettez-moi de glaner et de ramasser des épis entre les gerbes, derrière les moissonneurs. Et depuis ce matin qu'elle est venue, elle a été debout jusqu'à présent, et ne s'est reposée qu'un moment dans la maison. Boaz dit à Ruth, écoute, ma fille, ne va pas glaner dans un autre champ, ne t'éloigne pas d'ici, et reste avec mes servantes. Regarde où l'on moissonne dans le champ, et va après elles. J'ai défendu à mes serviteurs de te toucher. Et quand tu auras soif, tu iras au vase, et tu boiras de ce que les serviteurs auront puisé. Alors elle tomba sur sa face et se prosterna contre terre, et elle lui dit, comment ai-je trouvé grâce à tes yeux, pour que tu t'intéresses à moi qui suis une étrangère? Boaz lui répondit, on m'a rapporté tout ce que tu as fait pour ta belle-mère depuis la mort de ton mari, et comment tu as quitté ton père et ta mère et le pays de ta naissance, pour aller vers un peuple que tu ne connaissais point auparavant. Que l'Éternel te rende ce que tu as fait, et que ta récompense soit entière de la part de l'Éternel, le Dieu d'Israël, sous les ailes duquel tu es venu te réfugier. Et elle dit, oh, que je trouve grâce à tes yeux, mon Seigneur. Car tu m'as consolé, et tu as parlé au cœur de ta servante. Et pourtant je ne suis pas, moi, comme l'une de tes servantes.
This is a lesson from ReadyAnswers.org to help you memorize the book of Ruth and 1 Kings chapter 1 in Hebrew. Let's learn this lesson's verse. Ruth chapter 1 verse 10. ותאמר נעלה כי איתך נשוב לעמך. In Hebrew, according to Ruth 1:10, what did both daughters-in-law say to Naomi, after she suggested they go back to their country to get remarried? ותאמר נעלה כי איתך נשוב לעמך. To help you remember this, look at Ruth holding out her hand in the way they were going back to Judah. Try to say this phrase with the recording a few times. ותאמר נעלה כי איתך נשוב לעמך. ותאמר נעלה כי איתך נשוב לעמך. ותאמר נעלה כי איתך נשוב לעמך. Now try answering during the pauses in Hebrew. In Hebrew, according to Ruth 1:10, what did both daughters-in-law say to Naomi, after she suggested they go back to their country to get remarried? ותאמר נעלה כי איתך נשוב לעמך. Let's say this verse together in Hebrew. Ruth chapter 1 verse 10. ותאמר נעלה כי איתך נשוב לעמך. Let's say this verse in Hebrew again. Ruth chapter 1 verse 10. ותאמר נעלה כי איתך נשוב לעמך. Let's say this verse in Hebrew again. Ruth chapter 1 verse 10. ותאמר נעלה כי איתך נשוב לעמך. Let's say the previous lesson's verse in Hebrew. Ruth chapter 1 verse 9. ייתן יאיבה לכם ומצאנה מנוחה. אישה בית אישה. ותשק להן. ותשסנה קולן ותיבוקנה. Let's say this verse in Hebrew again. Ruth chapter 1 verse 9. ייתן יאיבה לכם ומצאנה מנוחה. אישה בית אישה. ותשק להן. ותשסנה קולן ותיבוקנה. Let's say this verse in Hebrew again. Ruth chapter 1 verse 9. ייתן יאיבה לכם ומצאנה מנוחה. אישה בית אישה. ותשק להן. ותשסנה קולן ותיבוקנה. In Hebrew, according to Ruth 1:8, who told the daughters-in-law to go back to her mother's house. ותאמר נעמי לשתי כלאותיה. In Hebrew, according to Ruth 1:8, where did Naomi tell her two daughters-in-law to go? לכנה שובנה אישה לבית אמה. In Hebrew, according to Ruth 1:8, what did Naomi ask the Lord to do for her two daughters-in-law? יעשה יאיבה עמכם חסד. In Hebrew, according to Ruth 1:8, why did Naomi ask the Lord to be kind to her two daughters-in-law? כאשר אסיותם עם המעטים ועמדי. In Hebrew, according to Ruth 1:9, what did Naomi want God to give her two daughters-in-law, each in the house of her husband?
ייתן יאיבה לכם ומצאנה מנוחה. In Hebrew, according to Ruth 1:9, what did Naomi want her two daughters-in-law to go back and do? אישה בית אישה. In Hebrew, according to Ruth 1:9, how did Naomi tell her daughters-in-law goodbye? ותשק להן. In Hebrew, according to Ruth 1:9, what was the reaction of the two girls? 2 points. ותשסנה קולן ותיבוקנה. In Hebrew, according to Ruth 1:10, what did both daughters-in-law say to Naomi, after she suggested they go back to their country to get remarried? ותאמרנה לה כי איתך נשוב לעמך. Ruth chapter 1 verse 8. ותאמר נעמי לשתי חלאותיה לכנה שובנה אישה לבית אמה יעשה יעש יבא עמכם חסד כאשר עשיותם עם המעטים ועמדי. Ruth chapter 1 verse 9. ייתן יבא לכם ומצאנה מנוחה אישה בית אישה ותשק להן ותשסנה קולן ותיבוקנה. Ruth chapter 1 verse 10. ותאמרנה לה כי איתך נשוב לעמך. Let's say this verse in Hebrew again. Ruth chapter 1 verse 10. ותאמרנה לה כי איתך נשוב לעמך. Ruth chapter 1 verse 3. וימת אלימלך איש נעמי ותישאר היא ושני בניה. Let's say this verse in Hebrew again. Ruth chapter 1 verse 3. וימת אלימלך איש נעמי ותישאר היא ושני בניה. Ruth chapter 1 verse 6. ותעקם היא וחלאותיה ותשב משדה מואב כי שמעה בשדה מואב כי פקד יבא את עמו לתת להם לחם. Let's say this verse in Hebrew again. Ruth chapter 1 verse 6. ותעקם היא וחלאותיה ותשב משדה מואב כי שמעה בשדה מואב כי פקד יבא את עמו לתת להם לחם. Let's say this verse in Hebrew again. Ruth chapter 1 verse 6. ותעקם היא וחלאותיה ותשב משדה מואב כי שמעה בשדה מואב כי פקד יבא את עמו לתת להם לחם. Ruth chapter 1 verse 10. ותאמרנה לה כי איתך נשוב לעמך. Let's say this verse in Hebrew again. Ruth chapter 1 verse 10. ותאמרנה לה כי איתך נשוב לעמך. Let's say this verse in Hebrew again. Ruth chapter 1 verse 10. ותאמרנה לה כי איתך נשוב לעמך. Let's continue saying the verses together. Ruth chapter 1 verse 1. ויהי ביומי שפוט השופטים ויהי רעב בארץ וילך איש מבית לחם יהודה לגור בשדה מואב האוב וישתבו ושני בניו. ושם האיש אלימלך ושם אשתבו נעמי
ושם שני בניו מחלון וכליון אפרתים מבית לחם יהודה, ויבואו שדה מואב ויהיו שם. וימת אלימלך איש נעמי ותישאר היא ושני בניה. וישאו להם נשים מואביות, שם האחת ערפה ושם השנית רעות, וישבו שם כ10 שנים. וימותו גם שניהם מחלון וכליון, ותישאר האישה משני ילדיה ומאישה. ותקם היא וכלותיה ותשב משדה מואב, כי שמעה בשדה מואב כי פקד יבא את עמו לתת להם לחם. ותצא מן המקום אשר הייתה שמה, ושתי כלותיה עמה, ותלכנה בדרך לשוב ולארץ יהודה. ותאמר נעמי לשתי כלותיה, לכנה שובנה אישה לבית אמה, יעשה יעש יבא עמכם חסד כאשר עשיותם עם המעטים ועמדי. יתן יבא לכם ומצנה מנוחה אישה בית אישה, ותשק להן ותשסנה קולן ותיבוקנה. ותאמרנה לה כי איתך נשוב לעמך. ותאמר נעמי שובנה בנותי, למה תלכנה עמי העוד לי בנים במאי, והיו לכם לנשים. שובנה בנותי לכנה, כי זקנתי מהיות לאיש, כי אמרתי יש לי תקווה, גם הייתי הלילה לאיש, וגם ילדתי בנים. אלהן תסברנה עד אשר יגדלו, אלהן תאגנה לבלתי היות לאיש על בנותי, כי מר לי מעודה מכם, כי יצא וידי איבה. ותשסנה קולן ותיבוקנה עבוד, ותשק הרפה לחמותה, ורעות דאבקה בה. ותאמר הנה השבה יבימתך אל עמה, ואל אלוהיה השובי אחרי יבימתך. ותאמר רות אל תפגעי בי לעזבך לשוב מאחרייך, כי אל אשר תלכי אלך, ובאשר תעליני אלין עמך עמי ואלוהיך אלוהי. באשר תעמותי אמות, ושם אקבר, כה יעשה יבא לי, וכה יוסיף, כי המוות יפריד ביני ובינך. ותראה כי מתאמצת היא ללכת איתה, ותחדל לדבר אליה. ותלכנה שתיהם עד בואנה בית לחם, ויהי כבואנה בית לחם, ותאמקה לעירה אליהן, ותאמרנה הזאת נעמי. ותאמר אליהן אל תקראנה לי נעמי, קראנה לי מרה, כי יאמר שדאי לי מעודה. איני מלאה הלכתי, וריקם השיבני יבא, למה תקראנה לי נעמי, ויהבה ענה בי, ושדאי הרע לי. ותשב נעמי, ורעות המואביה חלתה עמה השבה משדה מואב, והמה באו בית לחם בתחילת קציר שעורים. Ruth chapter 2 verse 1. ולנעמי מיודעה מודעה לאישה איש גיבור חיל ממשפחת אלימלך ושמו בועז. ותאמר רות המואביה אל נעמי אל כהנה השדה, ואלקותה ושיבולים אחר אשר אמצחן בעיניו, ותאמר לה לכי ותהי. ותלך ותבואה ותלקט בשדה אחריה כאוצרים, ויקר מקרה חלקת השדה לבועז אשר ממשפחת אלימלך.
והנה בועז בא מבית לחם ויאמר לקוצרים יבא עמכם ויאמרו לא יברכך יבא. ויאמר בועז לנערו הניצב עליה כבוצרים למי הנערה הזאת. ויען הנער הניצב עליה כבוצרים ויאמר נערה מואביה היא השבה עם נעמי משדה מואב. ותאמר אל הכותנה והספתי ואומרים אחריה כבוצרים ותעבור ותעמוד מאז הבוקרה ועדתיה זה שיבתיה הבית מטה. ויאמר בועז אל רות לא שמעת ביתי אל תלכי ללקוט בשדה אחר וגם לא תעבורי מזה וכה תדבקין עם נערותי. עינייך בשדה אשר יקצורון והלקטה אחריהן לא הוציאו איתי את הנערים לבלתי נגח וצמית והלכת אל הכלים ושתית מאשר ישואבון הנערים. ותיפול על פניה ותשתחו ארצה ותאמר אליו מדוע מצאתי חן בעיניך להכירני ואנוכי נכריעה. ויען בועז ויאמר לה הוגעד לי כל אשר עשית את חמותך אחרי מות אישך ותעזבי אביך ואמך וארץ מולדתך ותלכי אל עם אשר לא ידעת תמבול שלשום. ישלם יבא פאולך ותהי משכורתך שלמה מעם יבא אלוהי ישראל אשר בת לחסות תחת כנפיו. ותאמר אמצא חן בעיניך אדוני כי ניחמת אני וכי דיברתיה על לב שפחתך ואנוכי לא אהיה כאחת שפחותיך.